Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ peuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la taˍ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi le le co ha caˇ tuˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, March ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ 6 nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 25, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 25. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ luˬ k'ai shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Naˍ naˆ shuˍ daꞈ piˇ-oˆ. France tehꞈ k'oˆ ve ပြင်သစ်, maˇ hkawˇ k'o ပြင်သစ် le, Faˍraˍsiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Napoleon Bonaparte, Bonaparte tehꞈ k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ jaw ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, maꞈ bawˆ maꞈ bawˆ leh mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ bawˆ g'a la htaˇ, Faˍraˍsiˍ le ပြင်သစ်, France, France mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve teˇ kaˬ le le yawˇ g'aˇ ve, g'aˇ ve pa taw yawˇ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yawˇ kaꞈ paw kaꞈ paw sha jaˇ. Hteˇ k'oˆ k'o, teh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ miˬguiˬ yawˇ ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ aꞈ k'o a shu kaꞈ kawˆ ve, a shu kaꞈ yawˆ yan ve, a shu kaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ gaˬ oˉ k'oˍ chi maˇ haˆ htaˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ g'a suh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve, Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hawˉ lo maꞈ yaˇ awˬ meuˍ awˬ shehˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, chi teˇ hkui ngaˬ suh teˇ htaˇ, ngaˬ geh chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ laˬ laˇ lawˬ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ bawˆ g'a ve miˬguiˬ ve shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ hk'a gaˬ yawˇ bawˆ yuˬ g'a taˉ ve miˬguiˬ chi hui hui yawˇ g'a taˉ htawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui teˇ maˬ kaꞈ yawˇ yehˇ caˇ tuˬ ve yuˬ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ lawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ yawˇ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui lehˬ yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ ma nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, paw sha jaˇ, kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ, yehˬ kaꞈ maˇ jaˇ, miˬguiˬ kaꞈ maˇ jaˇ, te hpoˆ a ve kaꞈ maˇ jaˇ, laꞈ nawˬ juˆ a hk'awꞈ juˆ peu a kaꞈ yawˇ mawˇ deˇ deˇ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui yawˇ cawˬ ve hpu shi, yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ, yawˇ cawˬ ve miˬguiˬ, laꞈ nawˬ hk'awꞈ juˆ peu a k'o hk'awꞈ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'a kawˆ toˇ chehˇ ve, g'a hpaw vaꞈ toˇ chehˇ ve, ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ k'ai-o ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ, yawˇ cawˬ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ, meh yawˇ chehˇ haˍ htaˇ, chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ a shu dawˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui nyi ma uiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ luˬ k'ai shoˆ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw leh a shaꞈ cawˬ aˬ htaˇ ceh awˬ bon cawˬ ve mawˇ ceh teˇ hpaˍ, a shaꞈ maˇ cawˬ aˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'ai hk'e k'ai tuˬ ve le. K'oˆ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la maˇ loꞈ la shiˍ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw yawˇ hk'oˆ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ngaˬ hui k'awꞈ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ cawˬ tuˬ sheˍ ve. Chaw ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve hkehˉ chaw hk'e ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ chi hui hui ca vuiˬ teh leh mawˇ jeˬ chi ma ma cawˬ leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ leh ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve maˇ heˆ, ngaˬ hui aꞈ shaˉ laˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ loꞈ la shiˍ teˇ hk'a yawˇ hk'oˆ yawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui suh k'o yawˇ hk'oˆ k'awꞈ cawˬ aˉ tuˬ sheˍ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw luˬ kuiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peuˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shu kaꞈ maˇ paw sha gaˇ ve maˇ cawˬ. Paw sha gaˇ ve a shu kaꞈ hpu maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ ve chaw maˇ hpehꞈ gaˇ, hpu cawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ te chehˇ ve oˇ hkeuꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Hpu shi kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ, paw kaꞈ paw sha piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ hpaˍ pa taw nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve teˇ hkawˇ tiˉ k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Paw sha tuˬ kaꞈ te, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ kaꞈ te, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chaw baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ. Chi hk'e cawˬ htaˇ chaw yaˇ chaw nyi ma uiˍ ve, hpu shi cawˬ la k'o, aˉ yaˇ cawˬ la k'o, kanˇ paˆ cawˬ la k'o, te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ la k'o, yawˇ mawˬ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chi a, Awˬ liˇ uˉ peunˍ te hk'e le hpehꞈ la k'o, chaw htaꞈ maˇ haˍ k'aˉ ve, chaw htaꞈ maˇ na g'a piˇ ve, chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve chi awˬ, nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi ve htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teh haˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ a ve, nawˬ suh kaꞈ yawˇ cawˬ haˉ tuˬ sheˍ ve nawˬ geh paˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ a yeˇ uiˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ G'uiˬsha geh k'oꞈ e g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui naˍ naˆ tsuhˇ nyi k'o, miˬguiˬ hpawˇ hehˇ ve laˇ, G'uiˬsha hpawˇ hehˇ ve laˇ? Leh yaꞈ nyi ve bon hkawˇ naˍ naˆ shuˍ daꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh te leh awˬ g'aˇ uiˍ leh naˍ naˆ uiˍ chehˇ ve k'o, yaꞈ sheh Napoleon hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Alexander the Great hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve lawˇ paˇ lonˉ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, nawˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve naˍ naˆ chi awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui naˍ naˆ hehnˇ chaweh uiˍ chaweh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a taˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon pon a shaꞈ teꞈ chi htaˇ daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ tuˬ te taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ paw la ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ paw la ve lehˬ co ha hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, Niˆkawˇdeˍ k'oˆ piˇ a ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ le, paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ kaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ awˬ pon ceh hpehꞈ ve co ha awˬ pon maˇ heˆ. Co ha awˬ pon kaꞈ oˇ hk'e le g'a tuˬ ngaˬ hui maˇ te taˍ ve k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. A hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, awˬ to hpawˇ te ve kanˉ leh awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Co ha awˬ pon maˇ heˆ ve pa taw, co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ paw sha tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ mehˍ, g'a ca ve yoˬ mehˍ, uˉ hkeuꞈ g'a tcuhˉ ve yoˬ mehˍ tehꞈ teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o hk'a leh, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ k'o, chi ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, hkuˉ te ve, chi paw sha ve chaw luˬ paˍ ve awˬ lawn k'oˆ a ve, miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve pa taw le, haꞈ shaˉ kuiˬ yehˬ lonˉ te teh leh ngaˬ ve miˬguiˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve ceˇ caꞈ, ngaˬ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ htaˇ, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, mawˇ chi teˇ hpaˍ hk'awꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, aˉ yaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ beh k'uˉ a leh nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ co k'o leuˉ leh cawˬ ve yoˬ. Paw sha ve chaw, hpu shi cawˬ ve chaw, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ nawˬ hk'aˬ ma cawˬ a cawˬ a teˇ yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ shonˇ a laˇ k'o, a hk'e le teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi pa taw, chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a teh tuˬ, maˇ g'a tanˇ tuˬ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ tuˬ loˍ ve, cawˬ piˇ oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw hpehꞈ tuˬ g'a te ve yoˬ mehˍ. Co ha hpawˇ lo paw sha hpehꞈ, paw sha gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chaw htaꞈ gu kawˍ piˇ ve, chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, maˇ nawˇ maˇ hteh ve yehˬ lonˉ a ceh, bon yehˬ lonˉ a ceh nawˬ chi ma ma taˇ keu leh nawˬ paˇ lo chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ caˍ maˇ taw piˇ k'o, nawˬ bon yehˬ awˬ pon hk'aˬ ma taˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw lehˬ, nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha tuˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ bon te piˇ tuˬ a ciˉ kaꞈ tanˇ leuˇ tehꞈ, chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Shehˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ to kaꞈ paw sha piˇ-oˆ, co ha kaꞈ paw sha piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ g'a hehˉ laˇ chi ve, hpehꞈ g'a hehˉ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ to kaꞈ paw sha tuˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw, Elon Musk hk'e ve, Jeff Bezos hk'e ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ le. Awˬ lawn htaˇ k'o Bill Gates paw sha jaˇ dawˇ ve, yawˇ aꞈ kehˉ paw sha ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ chi paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ lo yawˇ hui awˬ bon te ve k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ca maˇ nga ve le. Teˇ hpawˇ kaꞈ awˬ bon hk'a peu-eˬ te ve, awˬ shiˉ awˬ ka teh haˉ tuˬ ve, htiˆ teh haˉ tuˬ ve yawˇ hui maˇ dawˇ nyi. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ yehˇ haˉ tuˬ ve ceh tiˉ dawˇ nyi ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Awˬ to kaꞈ paw sha piˇ, oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo k'o, co ha hpawˇ kaꞈ paw sha piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ, yaˇ paˍ nawˬ maˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve. Ca taw oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ pon k'awꞈ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e, Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ kaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ k'oˍ pui k'ai ve pa taw, yawˇ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyi ku hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha paw sha tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Paw sha tcuh laˇ ve chi nawˬ awˬ pon kaꞈ yehˇ, awˬ bon cawˬ kuiˬ kaꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍkehˇ, ngaˬ shu htaꞈ heˍ caˇ ve cawˬ k'o ngaˬ awˇ pon hk'awꞈ piˇ-a, hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Heˍ caˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ awˇ pon awˇ pon hk'awꞈ piˇ ve yoˬ hk'a peu-eˬ. K'o cawˬ ve mawˇ jeˬ chi ve kaꞈ teˇ hkoˇ ngaˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a. Teˇ hkoˇ tiˉ k'o ngaˬ miˇ yaˇ yehˇ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ teh-a. Teˇ hkoˇ k'o awˬ loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-a tehꞈ Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve. Chi pa taw chi hk'e le Saˍkehˇ hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-a k'oˆ gaˇ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ piˇ, paw sha piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, co ha hpawˇ lo kaꞈ k'awꞈ paw sha tuˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ. Nawˬ yehˇ tuˬ cawˬ k'o shu yehˇ tuˬ kaꞈ cawˬ piˇ. Saˍkehˇ hk'e le ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ paw sha piˇ, co ha hpawˇ kaꞈ paw sha ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma co ha chi naˍ naˆ shuˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ naˆ shuˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve hk'e, co ha hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tuˬ loˍ ve. Chi ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ law naˍ naˆ ngaˬ hui shuˍ daꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve kaꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ lo k'o toˍ nyaˆ le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve vaꞈ u hpehꞈ chehˇ k'o lehˬ, shonˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law hk'a hui hk'a hawehˬ naˍ naˆ shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ paw sha piˇ, co ha kaꞈ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi neuˇ nyi leh shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te k'ai-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shinˉ nyi shawˍ leh bon lawˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi awˬ pon gu chehˇ hehˇ chehˇ ve, toˇ chehˇ yiˬ chehˇ k'ai chehˇ la chehˇ ve hk'a piˉ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keu daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'aw maˇ g'a chehˇ a cawˬ sha piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Yaꞈ la k'aw law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ shuˍ shaˍ peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to maˇ pfuhˇ toˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ca yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve, a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ a shaꞈ teꞈ pyawˬ tcuh laˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shehˇ k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ biˇ beh k'ai jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo te piˇ g'a ve, te biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te te chehˇ htaˇ, ha lehˬ daꞈ maˇ k'oˆ kanˉ htaˇ taˇ luˬ piˇ. Hkriꞈ ve laꞈ ka htaˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai, nyi ma yehˬ chaw htaˇ leh g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ bawˆ G'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a ceh bawˆ k'ai loˬ, bawˆ k'ai loˬ. Daꞈ ve kaꞈ caꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laˇ caˇ htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai. Ngaˬ hui daꞈ ve kaꞈ caꞈ g'a ceh te chehˇ taˍ. Ha lehˬ dawˇ haˍ maˇ k'o, kaꞈ caˇ taˇ luˬ piˇ. Hk'e ve laˇ kaꞈ taˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai. Nyi ma yeˬ caˇ taˇ leh g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai loˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai, bawˆ k'ai, g'uˇ suhˍ k'ai, g'a ceh bawˆ k'ai chehˇ, g'uˇ suhˍ bawˆ k'ai chehˇ. Hk'e ve caꞈ maˇ cawˬ ve chi taˇ chi taˇ-oˬ. G'uˇ suhˍ g'a tuˬ g'a ceh bawˆ k'ai loˬ, bawˆ k'ai loˬ. Daꞈ ve kaꞈ caꞈ ngaˬ hui te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha piˇ ve laˇ caˇ htaꞈ veuꞈ deh leh g'uˇ suhˍ k'ai.